Kasi hi kombela ku twa mavonelo ya n'wina mayelana na mbuyelo wa nhlawulo eka tiwadi na timasipala ta n'wina. Mina ni a ni tsakisi hi mbuyelo wa laha a wa 10 ni tshamaka kona. Ku lava ntiyiso vanhu va ka hina va lo tolovela ku hluphekisiwa. A va ha swi twi na ku vele ku hluphekisiweni, va toloverile ku kelela mati dyambu ri karhi hisa 42, va xava mati hi ti 2 rand na ti 1 rand. Loko swi ri tano a va ta va nga votelanga ANC, a va ta va cincile, se a nga ri a va lavi ku cinca. A wu ni tsakisanga mbuyelo wa kona, swi khomisa tingana ngopfu. Nna ke gopola gore rena ma EFF gabotse ba re ropile gabotse, re tswela re le ba bantši kudu re vouta, mare wa le ge dipoelo di tla a di tsamaelane le ka mokgwa e le gore re voutile ka gona, be re le ba bantši kudu. Ya mina ni enerisiwile hi vuyelo lowu nga wu nga humelela hi ku mukhasirela lowu a ni fuma ka ha ta va yena nakambe u tlhele a hlula nakambe, ene laha ni tshamaka kona hayi swilo swi famba kahle ngopfu. Ni twa ni khomiwa hi tingana ngopfu loko youth ya ha vhota, yi vhotela ANC hi ku a hi le ku tirheni ka nchumu, ndi le ku chaveni ngopfu, ndi le ku chaveni ngopfu. Hayi mina ku vulavula ntiyiso timbuyelo leti hayi ti ni tsakisile ngopfu because ku nge vi party yin'we leyi yi control-aku masipala laha Ekurhuleni.